Puta ito, di nawawala ng bail sa akin to eh. Pakinan to eh. Apa yung 20? Balikan mo May yan. 200 ka dyan, Evelyn. Balik ka muna dyan sa party mo, Evelyn. Op. Sige. Huwag naman dito. Nagka-reg, pre, 20 seconds. Check rig ha, check rig ha, check rig ha. Naglaro ka dun dyan, hindi kanina. Hindi, wala pang, ano na yun? Wala pang damit. Sit. Masarap maglaro. Oh, no? record nyo pala, record nyo. May 200 record nyo, ka par. dyan. Pambili lang Wait, siya. timing na, Hindi natin, tatanong sana ako sa'yo, meron ka rin 300 dyan. Record nyo, join battle na. Then, tangin na una na naman ako dito. Web, mabagal ang PC niya ba? Go, tara, green na. Gago, nag-offline pa yung ice, oh. Bobo. Timing na. Sorry na. Huwag daw Dahil BA, ah. green. Yes. Huwag nyo patayin yung lab ha, BL ni Pepsi yan ha. Compress na lahat, okay na lahat boy? Okay na ba, okay na? Tangina boy, wala akong EPS dito par, aray mo. Aray ko, wala akong EPS par. Bert, dalawa EPS ko. Wala, di ako pwede magbigay boy. 3, 200 tapos na dito boy. Tara pa ano? 3. Wala dito, sorry. Tara balik pa low SG. Low SG boy. Ang ina na dami naman ang napapatay ka agad. Salpo ka na to. Putak. QC. Check niya ang QC. 20 boy, ano boy? Ayoko na Ah, pa. Tabungan. Ay, Dito lang muna. 20. Dito lang muna. Dito. Saan? Tabungan boy, Tabungan tabungan pa. paas. Sabungan. Ito na. Compress muna lahat. 3, 200 PMH, Gago. 200 Sino PMH. nagbigay Huwag yung sa patay akin? yan! Ay! Putang ina, BBA kami. Pemi siya sa likod. Ako? Pemi siya sa likod. Uy, may nag-BA sa akin. Ano to? Ito na, push. Ready 1. Push. Push par! Push nyo! Push na lahat! Push lahat! Boy, wag naman kayo mang BA par! Nabibigay kami, boy! Ano yun? Ang ina tayo lang dun. Pasok nga green, boy. Mga namatay. Pag naubos, pasok green, ha? Nako, ay. Nagawa ko. Si Katerina na. Boy, wag kayo mag-BA, boy. Patingin niya ako sino nag-BA dyan sa amin, boy. Huwag yung patayin yan. Patay yung lab Oo, ka. patay niyan, pre. Easy. Boy. Oh. Kaya L ko papasa PL. Bill ng Alfred. Alfred Bill. Pambas na, okay na lahat. Boy, wag nyo i-kill, boy. Sinabi ko na eh. Oh, talaga. 3, 200 PMH, 300 macro. Lowest nga tayo, lowest. Ito na, push par, push. Ito, tornado na to. Push ka agad, boy. Natulak niya, Push na. Tulak lang ng tulak, par. Tulak. Sa kabila, yung iba, boy. Sa left, boy. Putang ina mo, nagsisilpukan lahat sa right. Gago, dami sa likod. Boy, nasa right kayo lahat, par. Mag-left and right kayo, par. Pasok rin. Talaga. Uy, nabos tayo. Huwag naman kayo. Makabalik na naman yung skit niya pa. Ganyan kayo kahapon ha. Tira lang tira, par. Diretso. Huwag kayong magtira back. Tangina ba din kayo? Compass na, boy. 3, 200 PMH, 800. Match niya, pre. Low SG. Banti na. Naniiwan na naman kayo. Low SG. Ito, par. Push. Tungangi, ready? 1, tungangi yan, par. Push nyo na hanggang baba. Mga tulog yan, par. Push. Push pa yung likod, yung watub sa likod nyo, yung watub. Sige, diretso pa, ubusin nyo, par. Balik green pag naubos. Par, diretso lang ng diretso, par. Huwag kayo magtira back, huwag nyo itira back, par. May tip ba yan, Evelyn? Pasok green, Oh, mga namatay yan. Huwag niyo patayin yung lab pre. Pasok rin. 0157. Compress na, okay na lahat. 3, 200 PMH, manukan tayo, 3 racket nga. Pwede sa pag wala kay MSK ha. Manukan, racket na, ready? 1, nakitin nyo na, linisin nyo na lahat, left and right, 4. Papush, lahat ng skill. Push lahat ng skill, balik na sa macro ko.
Macro na. Yaan nyo yan sila ba? Wait 3, nga kayo, makaro pre. 2, compress muna lahat. Compress. Kinaginan. Namit siya ko. 3, 2, antra, baba. Low, SG. Ito na, harap. 3, 2, antra, push. Sige, cancel yung harap dyan, par. Push pa. Push nyo pa, par, push. Papush lagi yung skill. Push pa. Pasok rin, mga namatay ha. Pasok rin. Yung Nero pre. Oh, yung Nero na lang daw. Sige, push. Ubusin nyo. Wala, kakareso ko lang. Yung Nero, patayin nyo na yan, boy. O, compress na sa macro. Tara, green. Pasok green, mga namatay, par. Ito pa, senti pa. Nasa mid. Okay, dito lang muna. Sige lang, boy. Sige lang. Compress na muna. Compress. Okay, compress lahat. Dito sa macro ko. 3, 2, antra pa. Hydro nga. Hydro. Tara, push. Kaibigang Oso, ready. Tornado, ready. 1. Pwede na yan, par. Sige, paubos pa. Push nyo na, par. Push pa. O, balik na. Low hydro lang. Low hydro. Or sa green na kayo. Mag-green na kayo. Green. Sa green. Ni macro mo, Gino. Green na lang. Macro. Green. Sige, laban nyo dyan. Laban pa. Eto na, ready? Oh, dito lang. Balik na. Balik muna. Konti lang kayo dyan, par. Likod. Kabiyay ako ng ibig. Okay, likod. Harap, likod, par. Likod. Sa likod pala. Akala ko nasa harap. Kabakbakan din. Sige, ubus pa. Sentinels pa para 3, 2, galing taas. Ready? 1, pwede na, par. Pwede na. Sige, laban nyo. Laban pa. Pasok lang green, par. Sige, ubus pa sa inyo yan. Sige, tulungan nyo yung tropa, par. Pwede na lahat yan, boy. Yung Sunday Hon, no? Sunday Hon. Ito, boy, oh. Sarap po, ready. 1. Pagpapatayin nyo yan, boy. Patayin nyo. O, sige, ubus pa. O, macro na. Ito pa. Bababa. 1 MP. 1 MP ko, no? 1 MP. O, sige, paubos pa. Balik na. Grabe naman yung brawler na yun. Balik na. Pwesto na. Pasok yung nag-in. Par, walang magbibipor. Hindi mo talaga. Compres na lahat. Par, ba't kayo umalis, par? Compres muna, par. Sino? Nasusundan ka, boy. Compres na lahat. Kala ko nandun ka na. Ino mo, naglulog. Compres na, okay na? Okay na lahat. 3, 200 drop. Mitch. Tara. Piti. Ito, sa mid. Patayin nyo na yan, boy. Wag na. Hayaan mo na yan. Hayaan nyo na. Asan yung SP? Wait lang, compress muna lahat, boy. Compress. Si Boss Aidan, saan namatay? 3, 2, tara, likod niya. Green natin. Green, oh. Green. Boy. Putang ina mo, ubus to. Push. Paubusin nyo na, par. Hanggang taas na. Paubos ako hanggang taas, par. Push. Sige, push pa. Diretso, par. Sige, pag-uubusin nyo na, boy. O, tara, balik tayo, green. Dito marinig tayo. dito. Balik green. Oh. Balik green, pare ko. Balik green. Compress na. Walang may namatay, tropa. Okay. Dito muna lahat. 3, 200 3, 200 low SG nga. Low SG. Low SG. Wala. Tara, dito lang. Babalik ka. 3, 200, balik nga. Manukan. Manukan na ata to. Manukan. Ando na ata sa taas mo. Dito to. Eto na. Dito muna. Back. 3, 2, 1. Push na. Tara, push akit. Pwede na to, boy, ha? Ready? Pwede na lahat yan, par. Push nyo na, par. Push na. Papush, par. Huwag yung BFS ko. Tara, balik na. Green. Balik na green, par. Mamamatay na kayo dyan, par. Green na. Par, yung mga nagbibigay dyan, ha, makikita yan sa record, par. Huwag kang kupal. Ano na, likod. Galing low hydro. Ready? 1. Sige, mga ano yan. Hindi mistype yung nasa unahan dyan, par. Push na. Laban pa. Freestyle kayo, boy. Left and right. Rico, puro kayo tungang, eh. Sorry, pati ko nakita. Tara, pasok green tayo. Okay, green lahat. Green. 8, 7, 6, 5, 4, drop MH. 3, 2,
1, yung Sylvia, 3, 2, push na, boy. Yung Sylvia, pabayin yan, boy. Tara, push na. Push nyo na, par. Push. Sige, na tornado yan namin, par. Push nyo na. Putang ina mo ang konti. Sige, push pa. Linisin nyo na lang, boy. Yeah, linis. O, balik sa kagad sa green, boy. Pag naubos. Wag nyo pa. Bak na, green. Bobo. Green lahat. Green. Saan? Manukan? Ayun na pass. Sige, compress muna lahat, boy. Compress muna sa macro ko. Compress. 30 tayo para 3 to racket 30, boy. 30 naman tayo. Tara, racket na. Asan? G1. Ready? 1. Sige, ubusin nyo na para. Paubos ako. Sige, compress na. Ito pa yung Kenny. Iwan Patayin nyo nyo na command yung pre, hindi pa ba to? Ubusin nyo na muna dyan. Wait lang, check ko taas. Wala dito. Ba to kayo pumunta pre? Tara, compress na dito. Manukan muna ulit. Manukan. Compress na, boy. Chinik ko lang yung taas, baka nasa bundok. Compress na. Okay na lahat. 3, 2, 1, tara, baba. Pag-green natin. Pag-green. Tara, low hydro nga. Low hydro. Dito lagi. Nililikuran tayo eh. Tara dito. NN. Si Poseidon, saan namamatay yan, par? Lowest nga. Okay. Compress muna lahat dito. Compress tayo, pare ko eh. Compress. Asan, DB? Compress, 300 PMH, 200 pa DB, boy. DB. Pwede na to, boy. Pwede na. Diretso na kagad, ha. Wala magtitira back, boy, ha. Push na. Push nyo na. Pareso ako, boy. 7 star, pareso. Pareso ba? Compress muna dyan. Galing tingin. Ay, no, OP, para. Sige, para. Pwesto nyo. Pwesto, gang ko. Pwesto. 3, 2, 1, tara, push na, pwede na lahat yan, par. Epis na lang nasa likod. Epis na lang yan, boy. Sige, paubos pa. Nice, Chay. Tara, pagbalik tayo, green. Balik green. Green na tayo, par. Green. Balik mo na, green. Marami tayong namatay. Madaming casualties. Pasok green, mga pare ko, eh. Pesyo nga, Chay. Compress Ay, wait na. Compress na, boy. Magpapamanukan tayo, boy. 3, 2, 1, rakyat. Manukan. Sino pa yung nagtutorial sa boss, boy? Sa'yo Yung yun. one name. Tara. Tutorial. Left and right, quad. Sige, push. Ready? Utang ano man. Okay, compress na, pare ko. Manukan. Compress muna. Macro. Compress na sa macro ko. Hello? Entry. Compress muna. Wait lang, wala. 3, 2, 1, baba ng 30. Ito na. Push. Clean natin, par. Push na, par. Sige, andito na. Cancel na yan, boy, oh. Sarap natin. Para. Right side ka. Left. Push na, par. Papush pa. Par, yung iba, DK. Diretso mo na, boy. Wag, mamamatay lang yung walang ginagawa, par. Putang ina. Tara, pasok green. Green na. Pasok green. Pasok 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Drop image nga, boy. 3, 2, 1, push. Push na. Sige, ubusin nyo na, boy. Linisin mo na. Baba mo na lahat. 3, 2, 1. Rakit na. Wala na. Akit na. Oh, back. Tara, green. Eto pa, 1 MP, galing mid. Sige, push na, par. Push na. Aray ko. Sige, balik green pag naubos. Tara, balik tayo green, pare ko. Thank you. Tayo green, ako na magdadap ng ACU, pare ko. Balik green tayo. Grabe nga kayo maglaro, no? Green muna. Compress muna lahat, boy. Compress lang muna. 3, 2, 1, tara pa, low hydro nga. Pataas, pre. Compress. Taas, 3, 2, 1, rakit na, 30. Push na. Pwede na to, boy. Pwede na. Nagka-clashing. Pwede na. Linisin. Left and right, boy. Left. Yung wato, pabiyain na ito, pare ko. Hello? Pabiyain na ito, boy, oh. Hello. Tarantado. Sige, ubusin nyo na, par. Balik tayo base natin. Sa base tayo. Tara, base tayo. Wag na. Pasok na lang kayo, green. Tara, baba tayo ng green, par. Back na green na. Eto, par. 1 MP ko, no.
HR lang naman, matarantado. Balik na, pwesto na. Huwag nyo naakitin, malayo na yun, pare. Green. Green? Green na. Okay na lahat. Compress muna ang konti natin, pare koy. Hello. Compress ulit. Asan sentinels? Wala tayong ano. Compress muna. Wait lang boy. Compress Nasa mid, lang. nasa mid, pre. Low hydro tayo. 3 contra low hydro. Hydro. Tara. Push na par. Push na pare koy. Push na. Paubos ako. Sige, paubos pa ako par. Ubus pa. Tara, balik tayo green. Gago, ubos pa. Tara, balik na tayo green. Green ka agad. Green. Balik na green. Balik. Likod natin, galing. Tara, likod na. Pinoy, harapan nyo. Ibiyo ng watog na una lagi yan, par. Sige, laban pa. Laban nyo pa. Left and right, par. Sige, ubusayin nyo yan, par. Open space yan. Yung Celestine, yung IIRT. Boss, pati Panto, boss. Pasok green, mga namatay. Eto po. Oh. Sorry daw siya. Okay na. Pasok green, pare ko. Repair. Okay na. H-nurse, compress muna. Dito muna, taas muna tayo. Pasi muna. 3-2 racket nga dito, boy. Wala na dito yung one. Kuha na, no? Pabisata natin. Tara, bak na. Balik na. Andun sa TH nurse. Dito na push. Wala o tropa yan para. Tara. Push low. DB. Tore. Wala. Sa Korean. Tara, balik ba? Tore. Tara, push. Ito na, MP. Oy, Pinoy. Oy, Pinoy, par. Push. Gas. Push pa, par. Push pa. Push nyo. May, sentinel sa likod nila. Push na. Wag na magtira back, par. Wag nyo yung tira back. Sige, may sentinels po dyan. Gago, naglalag. Push pa. Sige, laban nyo pa. Pasok green. Sige, ubus nyo pa. Ilang Okay, ubus pa. OVH dito. Ubus pa, macro na. Balik na pag naubos, boy. So, pag naubos, balik muna kayo sa pwesto natin, pare. Masingkan ka, gago. Balik muna sa pwesto natin, pare ko. Green muna. Green. Green. Patayin niyo yan. Compress na muna, boy. Compress. Balik muna, green par. Puki ng ina, umabol pa. DB boy, DB ang Talaga. DB MP boy ah. Kalahati na lang tayo dito, guys. Kahabol yung sensa. Compress muna. Sige, kakapasok lang yun. 3. Nasa TH nurse na. Tuwan, tara, pamid nga tayo. Pamid, low SG. Ito na, lilikuran to. Ito, cut nyo Push, ready? Tornado, ready? One, sige, cancel lang, par. Tungang iyan, i-push nyo na. Papush ka agad ako, boy. Papush. Yung Zane, yung Crimson, sa likod nyo, Yung Zane tsaka yung Crimson, pasok green, mga namatay, Sige, ubus pa, balik na green. Baka yung Sentinels. Balik green, boy. Tungang iyon, par. Diretso. Ay, Sentinels, Sa green natin, Sentinels, boy. Patayin nyo dito, par. Huwag nyo takbuhan, boy. Aray mo. Tinatakbuhan nyo. Tara, push. Boy, ready one? Pwede na yan. Pwede na, pare ko, Balagbag. Sige, baw. Ubusin mo, baw. Balik na. Ubusin nyo na. Balik na, pesto ulit. Pag naubos, balik muna sa macro ko. Okay. Compress lahat. May namatay pa. Wala ng casualties. Okay na, 3. 2 drop MH lahat. Okay na, 3. 2 drop mid nga. Low SG. Ito na, dito. 3. 2 drop. Push na. TH, push na kagad, boy. Push na. Papush ako. Putang ina talaga. Nasa loob na kami, par. Sige, pwestuhan nyo lang, boy. Laban nyo. Boy, papush lagi, par. Wag nyo itira ba kayo maubos yan, boy. Kayo maubos yan sa tira back, boy. Tanginang yan. Hindi pa rin kayo natututo, par. What the fuck? Patayin mo yan. Wag mo pa galawin yung Vin. Aray mo. Hindi ka nagkapat, pare. Hindi na makagalaw yun. Shorty yun. Compress na. Habol tayo, boy. 3, 2, 1 drop MH, 3, 2 drop push.
Low SG nga, low SG, low SG. Bill Alfred. Tara, push, low SG, boy. Tuloy si boy, ano nga ba? Tara, push. Left and right. Pabi ka agad yan, boy. Push. Push ka agad, bar. Push. Ayun na naman. Push pa. Push na. Sige, putra, cancel mo. Sige, boy, push. Push pa. DOD. Bang. Nice, putra. Sige, linis pa. Nice combo mo doon, pare ko. Sige, ubus pa. Pasok green, ha. Balik nyo green pag naubos, boy. Balik green. G, magpa-delay ka konti ata, boss. Namamatay ka lagi. Hindi ka makakakill niyan. Wait lang yan, sabay natin si Puchay. Okay, green na. Saan nagka-clashing? Combos na, okay na lahat. Combos na lahat, boy. Nag-generate yan si ano eh. Tara, green na, tara. Si Akit nga dito. Akit nga. Ito nga, ubusin nyo to, boy. Patayin nyo. May Wait lang, wala nagtatrapo tayong dito. FPS. Tara, dito lang muna. Dito lang. Space daw ano. Compress muna. Palo hydro tayo, boy. Compress. 3, 200 low hydro, 30, low hydro tayo. Ito na, push! Cancel na yan, boy! Push na, par! Push na, cancel na namin yan, par! Push nyo na, par! Push na! Papush lagi! Push pa! Sige, ubus pa! Nice one, Chay! Ay, si Easy ba yun? Sino yun? Umubos sa likod. Ikaw yun? Sige, nice. Pasok green. Ikaw, umaapoy ka pala eh. O, pasok green. Umaapoy, akala ko si Easy. Pasok green. Par, push lagi. Push lagi ako ng skill nyo, boy. Kami na bahala sa unahan, boy. Compress na. Okay na lahat, boy. 3, 2, 1, tara, low hydro tayo ulit, boy. Puta may senti dito boy. Stationers boy. Gago. Kaya mo muna. Tara dito nga, gitna. Sikyo, ano to? Ano to? Gago. Low SG. Ito, boy, cut na natin to. Cut. Kina. Tara, push. Sige, push na, par. Push nyo, par. Push pa. Kayo mag-push. Huwag nyo itira back, boy. Ubusahin nyo yan, boy. Sagarin nyo, boss. Pasok green. Boy, kung hindi kayo mapupush, kayo mauubos dyan, boy. Ayun o, kina-cancer lang kayo ng ano, Sambroner. Hindi kayo makakagalaw dyan, boy. Kung hindi nyo ipupush. Believe me or not. Ako na to eh. Compress na. Compress, pasok green. Sige, yun doon na. Green muna, sige boy. Wait lang boy ha. Ubus party ko. Wait lang boy. Pasok green ha. Gog. Inaubos kayo pare ko. Sige, hintayin na lang na boy. Sige lang. Green yan, Boy, papush kasi lagi. Green. Papush ka lagi kasi yung skill boy. Huwag kayo mag-pauli boy. Yagi. Makakalusot kayo dun eh. Yung iba makakalusot. Yung iba, tira ba kasi yung ginagawa boy eh. Compress na, okay na lahat boy. 3 to low hydro nga tayo. 3 to push nga low hydro boy. Bago distansya kayo sa Dyna Boy. Tara, push. Dito. Huwag yung sundan. Yung isang mga. Ito, tara sentinels ha. Red 1. Na, push ka agad par. Push na. Baka makakapatay pa rin yan par. O, dito na ulit. Macro ko muna. Balik muna. RG muna pare ko eh. Compress muna sa macro ko boy. Eto na, likod. Sige, harap na par. Sige, cancel yung harapan yan boy. Cancel pa yung harapan boy. Huwag nyo na atrasan par. Sinabi ko ng harap na eh. Grabe. Sige, laban pa. Ubus pa boy. Sige, laban pa. Konti na lang, pasok green mga namatay ah. Green. Balik yung green. Story na ako. Balik yung green. Pangat ng sipur. Balik green. Balik daw green. Green na. Mas okay sa green. Green na. Huwag na tayo mag-ano. Dito. Sento, Iblin. I-macro nyo lang. Mapa lang. Na-cancel ako ng ano, MH. Ay, may pababa. Senti pre. Pwede rin jokin yan, pre. Sige. 300 push nga. Patayin nyo na nga yan, boy. Paubos ako. Yung AU pa-BA na ito, boy. Party ko, wala kay MH ah. Sige, ubos pa. Balik na green. Balik na green. Sa akin yung MH. Balik na green, boy. Balik na green. Compress. Ano yung iba? Compress muna. Compress. Okay na, boy. Compress na lahat. Magpapaano tayo? Low hydro. 3 to 100 PMH. Tara, low hydro tayo, par.
Tara pa, NN muna, NN. Ito, push, harapan! Push! Cancel yan ang harap, boy! Push! Push lagi, par! Pa-push pa! Push nyo pa! Push, par! Push! Sige, push pa! Sige, di kayo, wag mo i-tira back, boy. Laban lang, par. Yo, di ba nakalusot ka? Push pa, boy. Push pa! Pasok green, mga masaya. Cancel. Pasok green. Push lang ng push, bar. Push. Gel, gag. Push lang natira. Sige, boss min. Ubusin mo pa, boss min. Sige, may sentinel. Sige, compress na. Green lahat. Ubus na sentinel. Sentinels na tira doon? Oo, sentinels na lang. Sige. Compress muna. Green muna lahat. Green. Huwag kayo mauna dyan, boy. Bini ako. Green na. Okay na lahat, boy. Compress na. Okay na lahat. 3-2 tara pa DB tayo. 3-2 PMH tara pa DB tayo, par. DB. Ito na, par. Push. Push pa. Push nyo. Putang ina mo. Dinistansyahan lang kayo, boy. Push pa, boy. Push pa. Sige, Yael. Baligbagin mo, par. Ubusin mo, boy. Pasok green pa. Ubus pa sa inyo, boy, ha. Pasok green. Ubus pa sa inyo yan, boy. Sige, push pa, boy. Sige, Yael. Putang ina, Yael, oh. Balag pa. Sige, ubusin pa. Sentinels pa andyan, ha. Hindi na mamatay si Yael. Sige, push pa. Pasok green. Lampar. Ipak muna tayo ng inhaler, par. Compress, par. Clashing pa doon? Wala na. DB. Wala na, compress na muna. Sige, compress muna lahat, boy. Trip to tara pag mid niya, pamid. Ito, par, compress. 3-2 tara push niya. Ito na, par, push. Sentinels, ready. 1, push na, par. Push na, putang ina mo, nabihi ako. Push, pareson ka agad yan, ha. Push nyo na, maliliguran na kayo dyan, boy. Push. Pababa na. Ayun na, papunta na. Ayun na. Pesto, gang ko. Pesto. TH galing, ha. TH, Tore. Sige, pesto lang. Lamang kayo dyan, par. Lamang kayo dyan. Pesto pa. Sige, laban pa. Balagbag. Pasok din mga namatay, ha. Sige, balagbag, boy. Sige, balagbag pa. Sige, ubus pa sa inyo. Sete pa. 3-2 tara, push yan dito. Balik nyo muna green. Gago, hitable na, boy. Sige, laban nyo na lang, bor. Laban nyo na lang. Gagi, hitable na. Kala ko kakapasok lang. Sige, laban nyo na lang, boy, ha. Gago, hitable Inubos ko na. Sabi nyo, kakapasok lang. Balik mo na green, boy. Balik na green. Maabutan kayo na ng Oy Pinoy, par. Balik na green. Sabi nyo, kakapasok lang. Balik mo na green. Okay, compress. Labot ka. Compress, par. Okay na lahat. Compress muna. Compress, kalma. 3-2 tara pamit tayo. Painin ta. Compress muna. Wag. Kalma ba? Kalma. 3-2 tara painin niya. Painin niya tayo. Muna. 3-2-1 trap sa boy. Diretso to, ha. Diretso. Ito na, push. Diba? Ganun lang, oh. Putang ina mo. Boss, pati panto, boss. Diretso nyo, pare ko, eh. Diretso nyo pa. Putang ina mo, ice. Makulit ka. Push mo akin. Red one. Pinuhulan ka, Emit, yun. Tado. Tara, baba ng ST, ha. Baba lang. Compress muna dyan. Pare ko. Wait lang. Compress muna. Compress, pare ko. 3, 2, 1 trap. Ito ang trap pa. Green nga tayo. May namatay ba? Pasok nga kayo, green. May namatay. Wala. Yes, sir. Compress muna ulit. Ito na, likod natin. 3, 2, 1 trap. Push. Wag. Back. Putang ina talaga. Back muna, boy. Hello. Compress muna. 3, 2, 1 tara pamit. Kinang ina, hindi to yung clashing paro. Kinang ina talaga. Ang kukulit nyo, pare koy. Ayaw nyo makinig.
Push pa, par. Push nyo pa, par. Push nyo pa, par. Push pa. Hanggang low SG na yan, boy. Low SG. Paubos, oh. Ubus na. Coach, sumbot mo. Yung alamin mo to, yo. Oh, tara, balik tayo, pare ko, eh. Parang makinig lang kayo, par. Di naman kayo pinapatakbo lang, eh. Balik green. Para sundo sa tropa. Bilang Alfred. Par, pinapadiretso naman kayo sa kalaban, boy. Makinig lang kayo, boy, oh. Di ba maayos naman yung ano natin? Combos na, okay na, boy? Compress. Dito, low hydro. 3 contra push. Okay, pa-report ako, Che. Wala pa ata, di pa ata. Ito na, 3, 2, contra, push na dito, mid. Push, ready 1. Sige, naunahan yan, boy. Push na, par. Push na. Balik green ka agad, boy, ah. Balik green. Green naman. Ay, harap nyo. Ito, cancel liwad. Push pa, Mako. Push na, laban pa. Huwag kayo tumakbo. Huwag tumakbo, par. Huwag par code. Labas utin. Pukin ng inang Mako yan. Amin dyan. Huwag mo takbuhan, boy. Huwag na tumakbo, par. Laban pa. Pukin ang sumigaw. Mayabang, sarap ko pa. Tara, balik. Balik. Sa gitna, boy. Pumesto kayo ng gilid. Wala sa Ganda pinch ng kayo. cancel mo dun, what? Job ko pa. Pasok green. Promise na lahat, par. Pabilang Alfred. Ganda ng harap mo. Promise muna lahat, boy. Promise na. 3, 2, 1, tara push. PDB. Oh, promise muna. 3, 2, 1, tara push na, par. Linis na to. Linis. Push na agad. Diretso nyo to, ha. Diretso nyo, par. Wag na kayo magpauli, boy. Magpauli. Ubus na. Oh, tara, harap naman sa likod. Promise na sa macro ko. Macro na, likod naman. Likod. Yung watub, pabigay ka agad, boy. Push na. Push nyo na, harap na likod, boy. Harap na likod. Sige, laban pa. Push nyo na, par. Push pa. Ito yung gilid, yo. Yung win. Balik green pag naubos. Pas green. Pwede ito kunin, pre. Gusto mo, pre. Wag. Mamaya na. Kaya, sol. Wag green muna lahat. Tagal pa. Green daw, pre. Green daw. Green. Tatagal tayo dyan, eh. Oh, tropa na yan. Patagusin nyo. Kompres na, pare ko. Abot si Jai, inabot. Okay na lahat. 3, 2, 1. Trap image. 3, 2, 1. Tara, low hydro nga. Low. Low hydro. Ito na, pataas. 30. Ready? Tornado na yan, par. Push nyo na. Akitin nyo na, par. Akit na. Balik green pag naubos. Balik green na. Green muna. Balik muna green. Sige. Green muna lahat. Tingin sa harap. Okay na. Ayun na, putang ina mo. Ayan na, galing. Harap. Likod. Low hydro galing. Sige, laban pa. Tara, push na, par. Push na, boy. Push na. Push ako par. Push pa. Kayo mag-push, par. Yung gilid, left and right. Yung sila barko, sila bin. Ubusin nyo, boy. Sige, Gia. Ubusin mo na yan. Ubus na, oh, yung... MP naman, sentinels naman. Harap naman. Sige, laban pa. Tulungan nyo tropa, par. Yung XXX, ha. Nasa gitna nyo lang, ha. Ito, yung XXX, oh. Pabayin yan, boy. Ready? 1. Harap. Sige, laban. Dito lang sa baba. Back na. Dito na. Compass na, par. Sabit siya nga, Bap. Kasi niya. Hiningal na ako, ah. Compass na, par. Compress, okay na lahat. Low hydro tayo. Low. 3 contra push. Low hydro. Ito po, patayin nyo yan, boy. Tara pa mid. Tingin tayo mid. Back. 3 contra May 30 clashing. O, ano to, eh. Tara, akit. 30. Ready? 1, ready, 2, ready, 3. Double points, par. Dinis, pare ko. Back. Oh, likod. 30 galing gago. Choke point yan, par. Sige, laban pa. Tapal lang. 3, 200, baba na. Babae. Sige, senti pa. Damay nyo lahat. Damay lahat. Putang ina mo.
na. Push, push, Gago, push. nakasil yung Push pa, push pa, push pa. Oh, tara, green. Putang. Tatlong green. Sheesh. Balik. Meron pa? Oh, balik na green. Green muna. Green. Save lane. Sige, save lane. Green. Compress na. Tropa yan. Wag. Tropa yan. Compress na. 3-2 trap pamanukan nga, boy. 3-2 trap. Meron dyan, Senti. Ito, push. Ito na yung Double points, HR. double Trap, push, boy. Push. Left and right. Scatter kayo, par. Scatter. Freestyle. Sige, laban pa. Push pa. Okay, ubus pa, boy. Ubus ako pa, ipapunta pa. Nocturnals, ha. Sige, laban, pasok rin mga namatay, ha. May Nocturnals papunta sa inyo, boy, ha. Nocturnals, galing base. Sige, laban pa. Sentinels, galing likod nyo, ha. Likod pa, Sentinels, ha. Sige, laban pa. Speed up. Freestyle nyo. Likod pa. Inubos. Yap. Oh, habol ba kayo? Laban pa. Compres muna lahat dito, boy. Sige, balik kayo green pag naubos, ha. Ay, wala na pala. GG, ha. Akitin nyo dun. Akit nyo. Nagpapa-MMR. Kung meron pa dun. Balik na, boy. Oh, balik na. Back na. Tap na. Compres na. Oh, compres muna. Wait lang. May tropahan pa natitira. Compres. Okay na ba? Ako na siya magpapa-MMR. Compres. Okay na. 3, 2, tara. Low hydro. Ayun na, Likod. Harap na likod. Cancel yan, par. Sige, laban pa. Sige, laban pa. Pasok green. Sige, linisin nyo na lang, boy. Kasi si Poch. Linisin ang iyong kalat. Linisin yung kalat na mga Awa na lang bomba. sa Hilton. Balik na, green muna, boy. Huwag na mag-overextend, par. Compress, boy. Nagka-clashing sila sa 3, 200 PMH, 200 manukan. G1 nata to. G1? Malay. Tara, ito. Pasi. Takbo! Putang ina mo, bumalik ka pa. Huwag kayong bumalik. Sige, linis. Ito pa, bak na. Tap na. Dito na, ano tayo? Manukan. 8, 7, Manukan na. 5, 4, 3, 200 push. Sige, patayin yan. Pwede na yan, bar. Ready one? Patayin nyo na. Oops, nag-clashing yan, boy. Sa low SG yata yan. Compress na, boy. 3, 2, 1 drop image, pare ko. Wala akong image. Dito ang low green. Bababa, sa gitna yan. Gitna. Gumita kayo. Nasa gitna, boy. Wala. Low SG. Eto na, low hydro. Hydro. Putang ina mo, cancel kita, par. Push nyo na. Push pa, par. Nagulat yan. Push nyo na. Papush pa, boy. Pasok green, mga namatay, ha. Sige, push pa. Gulat yan, boy. Grabe, Ethan. Meron ba? Pasok green. Ayun na, Senti. Likod sa NT. Oh, send dito likod nyo. Laban nyo. Patayin nyo, par. 3, 200 push na. Damage kayo pa. Sige, push. Tropa. Bay, red one. Uzi. Sige, linis pa. Oh, tara, balik na green muna. Balik green. Mag-green ka na. Balik green. Balik na green tayo, pare. Compress na, may pagkain sa pasi. Compress, 3, 2, 1, tracket nga. Akrat Lang yan. Dikit ka lang. Akit na, pre. Akit muna, manukan. Tara kay Wala. Gina. Rico, back. 8, 7, 6, 5, 4. Kalat kayo. 3, 2, 1. Ready? Tornado? Pwede na. Ready? 1. Pwede na, par. Uy, si Venus. Ay, sila kasama pala ni Q yan. Yung hon. Oh, tara, balik tayo green. Balik tayo green. Green. Compress na sa green, boy. 6 hit. Wala na, hindi nakabalik. Compress na lahat. Green muna. Okay na. Compress, pare ko. 3, 200 PMH, 200 pa. Gitna nga. Mid.
Dito, tara, low SD tayo, boy. Low SD, wala. Tara pa, DB. Sorry. Ito na, harap. Ready? One. Sige, harap pa. Harap pa. Cancel yan. Push. Push par. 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 Push pa. Push pa. Push pa. Gago, boy. Pa ako paro. Ready? One. Putang ina mo, Diablo. Tara, balik green. Green. Ito pa, Sentinel, sarap. Push. Sige, damay na to, damay lahat pa. Damay, cancel yan. Cancel yan, par. Cancel yan. Push nyo na. Green na lahat, boy. Episode na nasa likod. Sige, ubus pa. Pasok green, mga namatay. Pasok green. Bukas yung pinto. Pasok green, combos na lahat, boy. Sige. Combos muna. Combos lang. Kalma. Sa manukan yun, Chay. Compress. Sige. Compress muna. Compress. 3, 2, 1. Tara, akitin na natin yan, par. Bababa nandito sa taas. 30 daw. Sige, push na. Ubusin nyo na, boy. Push lagi! Push na! Damay nyo na, oy, Pinoy par. Damay na, oy, Pinoy par. Sige, push mo, Gia. Nice one. Sige, push pa, boss. Sige, makasi. Ano ka nga trust watch? Balik green. Right here behind you, bro. Kamas nga kayo. Yeah, takbo. Balik green. Balik green, pare, guys. Compress lahat. Compress, boy. Okay, compress na lahat. Compress 3, 2, 1 sa likod natin. Tara, 30 nga. Ito nga. Tayo nyo, boy. Wala sa atin yung center, boy, ah. Sige lang. Ito, push. Ayun, okay, paubos pa. Push pa. Balik. Macro muna. Likod, sila taken na, Red One. Patayin nyo. Tara, dito lang. Compress muna. May namatay ba? Tropa? Wala. Compress na muna. Compress, boy. Tulog ko. Para late. Bail ako, Alfred to bail ako. Compress muna, boy. Dito antra PMH, dito antra macro, pa DB, pati H-Tore, boy. Hindi, pre, takbo lang. Sino po ito? Tira, macro ka. Ito, boy, push, taxi. Push, taxi, par. Push, taxi, boy. Push na, par. Push na, par. Push na, boy. Push nyo na, par. Ubusayin nyo yan. Pasok red, mga namatay, ah. Sige, push pa. Sige, Yael. Diskarte mo, par. Ready, one. Nice one, boy. Push pa. Linis pa. Pasok red. Meron pa kayo mga nareso pa. Pasok red. Wag, red. Pasok pa. Ano pa? May ano pa? 1 MP pa. 1 MP daw ko, no? 1 MP. Ano shit ah. Pasok na, red na lahat. Red. Inubot na naman inubos yan. Red na. Compress na lahat, boy. Compress na lahat. Okay na lahat. 3, 2, 1. Wag. Ay, napalabas, Harap. Compress. Ready, 1. Sige, laban pa. Cancel lang, par. Sige, pwesto lang. Nag-audition sila, par. May audition. Sige, pasukin nyo na, par. Pasok red, mga namatay. Pasok red. Focus na lang. Pasok nga kayo, center. Ibalik ko na Sentinels pa, laban nyo. Pasok na kayo, red, pre. Oras. Compress na, red. Wait, set. Compress muna. Compress muna. Compress, par. Okay na lahat, boy. Tulay, pre. Gusto balik sa tulay to, pre. Hindi. Yan mo yan. Compress muna lahat. 3, 2, 1, tara pa. Lubak. Tang ina nyo. Lubak. Payaan nyo sila dyan. Lugi tayo dyan, par. Tara, lubak. Tara, macro ko. Tara, compress dito.
Compres macro. Putang ina mo, what? Diyan ka pa pumisto. Pes yung ako, Chino. Tuwan, tara, dun, macro, tara, kaya, tulay. Oh, dikit. Tabot ka. Ay, nasa nag-flashing, gusto nag-flashing. Tulay pre, baba. Tara, kaya. Push, par! Huwag kayong matakot, push! Diretso, par, diretso. Kinang ina mo, puch, hindi ka nag-tornado muna, puy. Pasok green, red. Pasok red. Dalaw. Tornado mo yun, puch. Ubus sa'yo yun, boy. Pasok red. Balik red. Walang yaka, Ray. Ayup. Ray, hayop ka. Pasok red. Pasok red muna. Dito na, boy. Gumalaw kayo. Pag-image nyo naman yung party nyo, boy. Okay na lahat. 3. 200 image. Wait lang. Dito lang muna. Nagtawag. Wala. Kontra Macro. Macro, tara pa. Lubak. Guy? Ano ba? Gusto nyo manalo? Bigay natin. Wag, pa-medal pre. Hindi, sayang medal boy. Ang medal boy. Compres muna. Pest 1 muna. Pest 1, 3, 200 Tori nga. Sige, boy. Sorry lahat pre, sorry lahat. Ano, kailangan nyo yan. Pang-eba nyo yan. Okay ba yan? Times 2 yan. Wala, mi pake, parik. Ay, putang ina mo, epis ko pala. Tore. Sige, epis ko pala, gago, magagalit eh. Saan sila low SG yan? Tara, compres, macro ko. Putang ina, nagre-react yung epis ko dun ah. Nagagalit. Sige, boss. Sorry. Okay, sige, kalma. 3, 200 PMH, 200 low SG. Eto na, push. Pwede na to, ready, 1. Pwede na, par. Push na. Likod nyo ha, yung archer ha. Busin nyo. Balik green. May galing tulay. Oh, likod, tulay, SG, low SG, putang ina ni Puchi dito, kagala. Ano, repeat lang inarobito ko to. Ina mo, Puchi, ano ginawa mo doon? Mail up, putang ina ng million. Rico, Puch. Ayun ako, okay lang. Ikaw lagi nakikita ko, par. Ano yun? Nagsinasakit sa mata. Talaga. Balik green. Hello. Nagbigay sa akin. Pwede kayo, Chay. Ano, likod. 3, 2, 1. Pwede na, boy. Harapan nyo. Laban pa. Gago na clipan ako. Pestuhan nga kayo, boy. Diyan kayo sa pestuhan, boy. Ha. Pestuhan. Diyan kayo sa pestuhan, boy. Pestuhan. Wag sa green. Pestuhan kayo, boy. Pestuhan kayo. Wag kayo sa green. Macro. Eh, sino macro, boy? Nag-speed lang ako boy. Wala MSB. Lagay na tayo, release. Oh, dito lang sa macro, pare. kasi ano. Ito na harap, ha. Image. Yeah. Pabi nga nung son, ano, Ray. Fail ako, boy. Ina mo ka, makulit ka. Hindi ko na sila ng senti dyan. Para sa Dito lang, par. Pabi nung mga humaharap sa kanila. Patayin yan. Tang ina nyo. Back, boy. Bobo. Compres nga, 3, 2, 1. Tara, push na. Push par. Tungangi yan. Tungangi yan, pare ko. Push nyo na. Oh, balik green. Likod naman. Paling. Bobo. Sige, pasok green. Hindi nakabiya yan, pre. Sige, laban. Pasok green. Mail ups. Puta ko, busa epis ko. Ina mo, Sen. Ayop ka. Baka mag-tore boy ha, Hindi, wala. Sila yung commander natin. Wala. Kaya ko naka-unli to, pare ko. Naka-unli to, yung ulod. Mayabang. Si Per pasali. Pestuan, boy. Tara, pestuan. Cancel ako. Kabila ka, Alfred. Pestuan, 3, 2, 1. Tara, push, pare ko. Ready, tornado? Ready, 1. Putang, 76 ina mo, yan, ubus na naman. Sige, laban na. Linisin nyo na. Push nyo na, par! Ang dami nyo na naman sa likod. Tang ina talaga, ano yun? Pestuan lang ulit, wag na mo, boss. Ayun pa, Sentinels pa. Paling sa Sentinels, paling. Sige, laban. Pasok green, mga namatay.
Sige, laban pa, Sentinels pare ko eh. Sentinels pare ko eh. Sige, laban pa. Laban nyo, laban pa. Ilang dyan, support pa. Trapestuan tayo pare ko eh. Laban Ito mo sila dyan, eh. putang ina mo. Hawak ko ulo mo. Oh, balik na boy. Balik na. Tap. Balik na. Girescue. Kamusta? 3, 2, 1, harap na. Ready? 1, 2, ang ina naman to, par, mga bob. Push. I-push nyo. Sige, laban nyo. Diretso. Nice, J-Bull. Nice combo, pare ko eh. Oh, yung likod pa, yung may sword pa sa likod nyo, ha. Balik na. Pwestuhan ulit. Pwestuhan. Ayan Oh, na, Sentinels naman. Lowest G. Lowest G galing, Sentinel. Sige, laban nyo pa. Yung compass, wala kang ito. Oh, paano ko yung mga kills ko? Job. S yung nga, pare ko eh. S yung. Pababa. Sige, 3, 2, 1, yung Luna. Sige, patay mo yung boss. Eto pa. 3, 2, 1, tori. Namatay ako, Chay. Oh, top 7. Buti na lang, di ko kayo nilabanan sa top MMR sa episode. Ayun. 110 memory po. Ano, ayun o. Lorde. Diablo ka, Chay.